Hai guys, welcome back to my channel. Video kali ini Bonil ingin berbagi ilmu ya. Gimana caranya mendownload efek suara untuk video-video kalian melalui YouTube. Langsung saja ikuti cara Bonil ya. Ikuti cara Bonil. Ini sangat jelas, sangat detail. Jangan lupa subscribe, comment, like, dan share ya. Oke, ikuti terus. Tampilan ada di sisi kiri ya. Ikutin terus. Oke.